Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anda semua? Sudah makan malam ke belum? Ya, hari ini aku ingin nak berkongsi cerita kepada anda semua. Seorang temanku tadi datang berjumpa denganku di Kutaraya sambil kita minum kopi ya. Dia bercerita, jadi dia minta kisah dia ni, minta aku sampaikanlah supaya dalam menjadikan satu konten untuk channel YouTubeku untuk disampaikan supaya dapat dimanfaatkan sesiapa sajalah, kerana dia tidak punya channel YouTube dan dia tidak berminat ya untuk membuka channel YouTube. Dia hanya menonton sajalah ya. Dia seorang ibu ya yang berusia 54 tahun ya. Dia masih muda lagi lah ya. Ya dia. Jadi dia nak berkongsi ceritanya begini ya. Dia sudah 1 bulan lebih ni dia begitu banyak masalah, kesulitan lah kesulitan tu hingga menyebabkan dadanya, seperti kata orang, sebab maknanya sampai sakit dada lah ya, menahankan penderitaan, kata orang, kesulitan tu berarti kesulitan ekonomi, kesulitan menghadapi mertua dan juga anak-anak yang nakal ya, yang suami yang suka cepat marah dan suka menengking-nengking. Jadi itu membuatkan dia satu macam beban pada dirinya, walaupun dia ada melakukan ibadah juga lah ya. Kadang-kadang terganggu ibadahnya ya. Dia nak duduk lama sedikit pun beribadah sudah dipekik-pekik, diherdik oleh suaminya, nak makan lah, nak apalah dan sebagainya. Padahal dia sudah siapkan semuanya ya. Tapi tak tahulah suami itu ikut jejak ibunya lah. Ibu mertuanya seorang yang cerewet dan suka sekali mengomel lah ya, suka beletir, mengomel aja. Perkara kecil-kecil pun dibesar-besarkan. Jadi menambah kebingungan. Anak-anak pun nakal-nakal ya. Anak-anak yang perempuan tu seperti seolah-olah ikut jejak langkah bapanya, suaminya lah ya, yang suka marah-marah dan sebagainya. Ya, ini memang benar ya. Anak-anak kita ni mengikut tingkah laku ibu bapa ataupun nenek datuk. Kalau bapa tu, ibu suka marah-marah ke, suka berkasar dan sebagainya, anak akan ikut kerana kita, apa kata orang, dia membesar di depan mata kita dan dia duduk dalam, kata orang, duduk dalam satu rumah ya. Jadi apa yang kita lakukan, anak-anak perhatikan dan dia jadi ikut-ikutan ya. Jadi kita perlulah tunjukkan contoh yang baik. Jadi begini yang membuatkan temanku ni kaum Hawa ni, dia begitu sungguh membebankan fikiran dan dadanya. Dadanya terasa sebab dan sakit dadanya, hari-hari sakit dadanya. Dia memikul segala-galanya sendiri ya, seperti memikul beban yang seberat guni beras gitu ya, memikul beban seberat guni beras ya. Guni beras tu kan berat kan, jadi dia sendiri yang pikul ya. Jadi suaminya tidak mau berkongsi sama dia, malahan sama juga serupa seperti ibunya, maksudnya ibu kandungnya sendiri. Anak-anak pun ikut jejak langkah ya, nenek dan bapanya. Jadi dia pun hari-hari dia memikirkan, kadang-kadang dia suka tidur malam, dia menangis. Jadi dia berhubung, dia WA pada seorang temannya. Jadi temannya membawa lah dia pergi jumpa seorang ustaz lah ya. Dia jumpa seorang ustaz ya. Bila kita dalam masalah seperti ini, kita perlu berjumpa dengan ustaz-ustaz ya, ataupun para ulama. Jangan sebarang-sebarang kita berjumpa orang dukun-dukun ni semua, janganlah ya. Nanti wang kita habis, lain pula ceritanya ya. Nah, jadi kita berjumpa dengan para ustaz ataupun para ulama, kita minta nasihat ya, minta saranan. Jadi ustaz ni mengesyorkan
dia mengesyorkan pada temanku ini, dia menyarankan, dia menasihati temanku ini. Dia kata bersabar. Pertama sekali lakukan istighfar. Tidak perlu banyak-banyak sampai ribu-ribuan, jangan, kata. Ini semua kalau sudah baca beribu-ribuan, nanti pikiran kamu terganggu dan rasa penat, capek, nanti syaitan mengganggu, ya. Jadi kita beristighfar sederhana saja. Jadi ustaz tu menyarankan dia hanya 33 kali je setiap waktu beristighfar. 33 kali sudah cukup, katanya. Selawat 33 kali, itu sudah cukup, ya. Selawat yang harus diamalkan ialah semua selawat menurut ustaz tu kata bagus, tapi kamu cuba baca selawat Ibrahimiyah, ya. Kamu bacakan selawat itu 11 kali cukup, tak payah 33 kali, ya. Jadi dia kata dia, kamu pernah tak dengar tentang surah Alam Nasrah? Dia menganggukkan kepala, mengatakan, ya. Adakah kamu lakukan, amalkan? Tidak pernah, kata dia. Tidak pernah sama sekali. Dia biasa membaca Fatihah, selawat lebih kurang saja, tak berapa banyak selawat, Fatihah, Qul Huwallahu Ahad, itu sajalah. Jadi ustaz tu cakap, bukan ayat tu yang tidak tepat, ayat tu semua bagus yang kamu baca, ya. Tapi kamu perlu banyak kesabaran, tenang menghadapi. Cara kita menenangkan menghadapi itu kita perlu ada senjata dalam diri kita, ya. Senjata itu senjata itu adalah daripada amalan kita yang tepat, ya. Ibarat kata kalau kita sakit kepala, kita makanlah ubat sakit kepala. Kenapa kita makan minyak angin ke apa, yang tidak ada mengena dengan masalah kita? Ini sebagai contoh saja, kata ustaz itu. Jadi kamu amalkan Alam Nasrah, ya. Aku percaya dada kamu sakit sekarang. Jadi ayat yang sesuai dan tepat untuk kamu amalkan adalah surah Alam Nasrah. Alam Nasrah ni hebat sekali, ya. Anda harus yakin. Jadi menurut ustaz tu cakap, kamu amalkan 70 kali baca. Setiap waktu kamu baca dan diiringi dengan selawat, ya. Ditutup dengan selawat. Jangan lupa berfatihah dululah kepada Rasulullah, ya. Ini saja. Tapi Alam Nasrah ni kamu tiupkan di mangkuk putih. Mangkuk putih itu jangan sekali-sekali ada gambar-gambar haiwan, ya. Mangkuk putih yang bersih dan jernih, ya. Kamu taruh air putih. Kalau dapat air zam-zam lagi bagus. Kalau tidak ada, tak apa-apa. Air biasa pun boleh. Ditiupkan, ya. Baca Alam Nasrah setiap 7 kali. Kamu tiupkan di air, ya. Tapi kamu harus baca 70 kali, ya. Setiap waktu pada air. InsyaAllah, itu menurut kata ustaz tu, ya. Kamu minum. Selepas baca tu kamu minum air tu, kamu sapukanlah di muka dan dada kamu. Jadi berat di dadamu, beban di dadamu akan ringan, ya. Segala-galanya akan berubah. Itu menurut kata saranan ustaz lah. Ustaz yang menasihati temanku ini. Jadi temanku lakukan apa yang dinasihatkan ustaz, yang disarankan ustaz, ya. Dalam masa 2 minggu sudah kelihatan, ya, ada perubahan. Dadanya sudah tak ada rasa sakit, dah hilang, ya. Bila dia minum air Alam Nasrah yang ditiupkan pada mangkuk putih itu, sudah rasa hilang, tak ada rasa sakit dadanya, ya. Kalau tidak sakit sekali, sukar nak tidur, dia boleh tidur malam. Nak tidur malam pun dia baca juga Alam Nasrah, walaupun dia sudah minum air Alam Nasrah tu, ya. Jadi nampaknya suaminya ada perubahan, sudah tidak begitu suka marah-marah, ya. Anak pun sudah ada sikit perubahan, sudah tahu menghormati ibunya, ya. Jadi banyaklah perubahan, ya, atas saranan ustaz tu yang memang betul jempol dan mantap sekali, ya, nasihat ustaz, ya. Jadi sejak itu temanku amalkanlah saja. Selalu Alam Nasrah ditiupkan pada air. Dia begitu yakin, bukan 70%, 100% dia yakin, ya. Dia baca, ditiupkan di air, dia minum. Memang rasa perubahan, dia rasa segar sekali. Jadi inilah perkongsianku yang nak aku sampaikan kepada anda semua, ya. Mudah-mudahan, ya, konten sekali ini mendatangkan
manfaat untuk anda semua ya, yang dapat kita manfaatkan cerita kisah nyata daripada temanku. Terima kasih atas waktu anda ya. Kita jumpa di lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.